clin d'œil. Je suis là. Je serai toujours là, à chacun de vos assoupissements, dans chacun de vos réveils. Je vous survivrai. Rosa, amarelo, Vous aurez beau vouloir me cerner, rosa, vous vous tromperez toujours, azuis, parce que je suis en un mot verdes, impossible, azuis, inaccessible. verdes, azuis, Comme Dieu, tiens, je suis ce Dieu-là, planté dans vos yeux. Mais vous persistez à ne pas me voir. J'écris ma présence, ma concrétion, ma réalité, la vérité. Mais vous continuez à me tourner le dos, vermelhos, rosas, à vous imaginer que le monde est une verticale de mathématiques et la lumière ainsi nettement diffractée. amarelo, Vous séparez, lilás, violetas, croyant percer un mystère rosa, qui n'est pas là où vous le montrez. Il est entre vos discours et vos représentations. New York et ses buildings hollandais. Avenues transversales et rues qui grattent le ciel. Les taxicabs écrasent leurs pneus silencieux sur l'asphalte qui exhale sous le soleil d'août des poudres aux couleurs psychédéliques. Promenade tranquille pour le voyageur sans but. Strawberry Field Forever, Fifth Avenue, 110e rue. Il fait chaud, l'air est trouble, et l'on entend comme un vieux thème de Becker. Jamais la ville ne m'a paru aussi belle. Les toits des gratte-ciel se juxtaposent comme un puzzle multicolore. La lumière leur donne des teintes étonnantes et des formes floues. Un bâtiment se détache des autres, semble faire l'anique à ses voisins. Il fait l'original, quoi. Cette ville est étrange. Les bâtiments en eux-mêmes sont construits logiquement, géométriquement, mais il n'y a pas de rue, simplement de ci, de là, des espaces plus clairs entre les blocs. Je prends de la hauteur, je redescends en piqué. La ville est sans cesse différente et toujours la même. Oh, et puis zut, vous l'avez bien compris que ce n'est pas une ville. Mais en étant si sûr, la lumière, mais de celle qui fuse à travers le coin de la fenêtre d'une prison située au nord. Le soleil s'est à peine déplacé, suffisamment pour causer une souffrance précise dans le cœur du prisonnier qui se dit « c'est le début de l'été ». Sur le mur, un paysage se dessine. Est-ce un paysage de Provence ? Je ne sais pas. Couleur lavande, dirais-je. J'y jette un œil de temps en temps. Et tout à coup, je comprends. Ce n'est pas un paysage. Ah non, il s'agit de peinture abstraite. Il s'agit d'un tableau composé de carrés et de rectangles de couleurs. Comment ai-je pu croire que cet ensemble était un paysage de Provence ? Comment mes sens ont-ils pu être leurrés de la sorte ?
Alors, je le regarde bien, en face, et j'essaye de comprendre. Indubitablement, pour moi, c'est la Provence. L'odeur elle-même est présente. Et les cigales, et la chaleur. Je sais qu'il ne s'agit que de carrés et de rectangles. Pourtant, je suis troublé. Cet ensemble de formes géométriques évoque pour moi une fin d'après-midi de juillet dans le sud de la France. Fascinant. Et puis, il y a autre chose qui me fascine, car Saulo a exposé de nombreuses toiles qui sont de taille plutôt conséquente. Or, cette toile qui me fait penser à la Provence est la plus petite du lot. C'est cela qui me trouble, le fait d'être tant ému par une toile de si petite taille. Purée de cerises ou champ de fraises écrasées. Quelques coquelicots, ça et là, éblouissent l'œil, leurs pétales flétris. Et si les soucoupes volantes n'étaient plus des soucoupes? Quel beau linoléum! Les orteils en éventail, sous un soleil de plomb, je déjeune sur la nappe. Rideau de cendre, sur une bassine d'hémoglobine. La nuit, celle-là, elle n'est pas triste. Non, elle enveloppe et materne. Elle est chaude et humide, étoilée ou sans lune. Elle est présente, comme une personne, une amie, mystérieuse, complice, insondable et cependant fidèle. Là, à chaque fin de jour, là, pour reposer le corps, libérer les esprits, là, vital. J'invente sur le mur les couleurs de la salle de bain. J'ai coloré l'eau de la baignoire pour regarder les fonds marins et les champs de pervenche et les ciels d'été. Je me glisse dans l'eau du sud qui emplit mon regard. Mes yeux, émeraudes, habités par les paysages du sud. Teus azuis abren as janelas das praias de Itapuã. Do inconsciente obscuro, a claridade das telas, a pintura se espanta en lucidez e traço. Se deliras, es broma. Se transgridis, es raro. Des carrés, rien que des carrés. Bon, un peu rectangulaire parfois, oui, mais de toutes les couleurs, pour clamer la lumière. Ah non, pardon, les lumières. Bleu, azuis, celle des ciels étoilés ou sans lune, Azuis. si doux dans l'été, azuis, qui dorment sur des espaces encore sauvages. Azuis. Nostalgie. Rouge, vermelho, au firmament du vermelho, sacrificiel. vermelho, Verte,
verde, Les soirs de fête, où Verde, courent verde. les enfants criards de la poussière jusqu'aux Verde, genoux, verde. sous les ampoules multicolores et les blafards néons. Enfin, rose. Rose. Oui, rose, de celles si Rose, rares qui honorent rose, tous les rose, camailleux de roses, ta carnation, ô roses, être si cher, tant aimé. Roses, À moins que ce ne soit tout simplement la vie en rose, roses, multicolore, vermelhos, violetas, azuis, dans ces intérieurs du verdes, sud, violetas, où les fenêtres s'ouvrent sur un soleil trop serein, violetas, verdes, aux confins de la mort, amarelos, violetas, amarelo, insupportable, harmonie. amarelo, verde, rosa, amarelo, azul, rosa, rosas, azuis, lilás, violetas, verdes.